Omugurusi umuhere Hamida Ferira hamyaka igana 20 kandi okuzikwa kwe kubandize kwaba nko kunyora emiguha bwanyuma yaba mwumbata abantu kuzubirwa ku muzika ahabwo kutunga mwaka kumwabwo kugira ngo bakateganisishe bacurire twagala okwaniriza buli omu yavude mu nsonda kwa muzeyi erinya alikolera tubebaza okutusulira omwoyo. Omugenzi Hamidu umuhereza asigira abana 25 habijukurigana nkagana 5 hamwe n'abijukuruzigana 9 cyashangwa nk'umugurusi ogabira atari kufibwaho mu mbera yo kumureberera kandi n'abana bamwe umwanya gwo kureberera ishe babire ntibarwanira ibyo bugiga. Abana bari batsikirize barebera muzeyi ibyo tuzimigo nishaka kwamwagira iki yagira iki yabayanga. Omutabani Zakariya muhereza ya mugamba honko mushijo wakozere n'amani kandi watandikire mpora akija akagigahara naye fe ababukora tetubuvaako ntuba ababi bujura ngo badde mubi mwenye nti ofudde kuki ku busiraamu ayambala kisirikale n'atambula kisirikale n'ayogera kiki kati obusiraamu bwe buti omuntu w'amalugama toli musiraamu oyambala nga musiraamu n'olyanga muki omusiraamu talyalya. Allahu akbar. Bishe kabagambo mu ruforo bayureko kushasho kureba ngo abana bo mugenzi bariyo nibaryana nk'ensenene kandi abijukuru basha bwo kutamana bishebo bakaheza imponda neji sallallahu akakebanamu mumanyinti waliyo ebintu ebisinga ku mululu Allah wena mubadiremu Allahumma sallallahu agatta abaana b'ennyumba eno abajjemu omululu Allahumma amin ya rabbi. Amakoraga gashakwa Ali Waswa. Mama